Komo konsekuensia di krísis polítiko i atministrativo aktual na Boneiru, frakshon di M 21 enkabasá pa nan lider Desiree Coffie a dirigí un karta ofisial na gezaghebber señor John Soliano insistiendo riba su intervishon urgente pa asina hay un solushon. Den e dokumento aki, Coffie ta enfatisá su preokupashonnan grandi pa impakto negativo den komunidat, partikularmente e daño na imágen di gobièrnu i e pèrdida di konfiansa di e pueblo. Siguientemente, Daisy Coffie tin mas detaye. Djabièrnè siman pasá mi a manda un karta pa gezaghebber, señor gezaghebber, ku e sugerensia, mirando henter e situashon ku ta andando, ku e sugerensia ku kisas ta un idea ku e por komo den su kalidat di gezaghebber di Boneiru, ku e por pensa na laga nos bisa trese paden un mediadó pa purba yega na un solushon pa e situashon di gobernashon ku nos tin n'e momentunan aki. Pasobra bien por ta nos ta bisa gobernashon ta sigui, paso BC ta sinta ainda tur e diputadonan ta riba nan stulnan, pero no ta e forma mas apropiá pa gobernashon sigui. Anto mi tin ku bisa kinanan na yanüari tambe t'e mesun tópiko aki a lanta, paso na yanüari tambe por a keda un, laga nos bisa un un koalishon di minoria ku pasobra ku e BC tambe tabata kompleto e temporada ei. Pero fo'i djeinan ya kaba tabata hopi kla ku niun hende no ta deseá un gobernashon riba nivel di di ehekushon, dus di kolegio ehekutivo, sigui miéntras ku tin problema den e riba e nivel di di maneho ku ta e parti di konseho insular. Riba e parti ei mi ta bisa si nos mira henter e e e e suseso bo ta kuminsá mira ku tin hopi deskonfiansa eigenlik ta kuminsá lanta òf a lanta kaba i bo ta mir'é hopi visibel i bo ta sintié tambe tantu direkshon di Konseho Insular komo e koalishon, oposishon i yega te na e nivel di ehekushon, esta Bestuurscollege. Mi ta haña Hopi, hopi korto tempu despues di e promé, laga nos yama boxing, e promé, ya, ta kon nos sigur bisa, e promé konflikto, konfrontashon, dies dia despues ora nos a kere ku ok nos tin trankilidat, ata nos atrobe ku otro konflikto, anto esaki ta manera pinta i mustra di ta mas grandi ku esun previo di esaki. Mi ta kere ku ta na su lugá pa nos buska solushon pa haña e trankilidat bèk. I e momentunan aki, mirando ku nos ta den e periodo hustamente promé ku elekshon, un par di luna promé ku elekshon, e ta hopi difísil pa bo haña partidonan den un posishon di yega bira bisa okey ban Di na mes anto no ban forma algu pa nos por kana yega na mart. E no ta bai asina asina paso tur partido ku forma n'e momentonan aki lo ke tin partisipe aktivo den un kolegio ehekutivo pa nan tambe ta partisipe den proyektonan i resultadonan ku ta bai mira aworó eyfo. Lider di M 21, Daisy Coffie, Tambe a lansa un advertensia fuerte tokante konsekuensianan grave ku e empase polítiko aktual por tin pa futuro di Boneiru. M 21 ta profundamente preokupá ku si no logra un solushon na tempu, e isla lo drenta den un krísis gubermental hopi mas profundo. Señora Coffie a enfatisá ku tin un riesgo real di un intervishon di Reino i den e reportahe aki e ta amplia mas riba e notisia. Tin ku bai ahustá paso si no bo ta kuminsá ku algu ku bo sa fo'i djawor aki kaba ku bo no por kumpli kuné. Anto mi ta kere pa kualke konstelashon ku sinta n'e momentonan aki, e konstelashon ei mester sòru pa loke sea ku bin riba papel pa ehekutá pa atendé kuné mester ta kosnan realisabel ku nos por mira sikiera na final di febrüari otro aña ku a kuminsá ku tal i tal palabrashon nos a logra, nos a realisá, ata nos a ehekutá nan kinanan, ata nan akinan tur hende por mira nan. Esei ta e úniko manera mi ta kere ku nos por mira un ke otro ainda wòrdu ehekutá. Tempu ta sigui kana masha lie mes. E oloshi ta sigui kana, pues ami ta spera di bèrdat ku den kurso di e siman ki otro siman nos nos tin reses komo Konseho Insular, nos tin reses si mi no ta kiboká te ku otro siman. Mi ta spera ku den e dos simannan di reses aki por hasi uso di e dianan ku tin. Pa wak si por yega toch un forma of otro na un solucion pa e problematica aki, paso e ta duna tambe, mi ta haña, un bista hopi mahos pafó na nos hermana islanan i tambe na Hulanda. I na momentonan ku e kos ta dusdanig kaba asina leu, ku hasta bo por kuminsá pensa ku e kos ta yegando un punto di verwaarlozing di nos tareanan. Mi no sa kiko ta verwaarlozing awor aki na papiamentu, pero ku bo no ta komo Konseho Insular, bo no ta tumando bo ròl na serio pa pone e kosnan kana manera mester ta. I den un kaso asina, Hulanda por grijp in. Anto mi ta kere, nos no mester duna e espasio ei pa Hulanda bin grijp in aki serka nos. Nos ta hendenan grandi, hendenan madurá, mi ta kere mesko ku nos hinka nos mes den djukumpé, ku nos ta denki, nos mester por sinta na mesa i yega na akuerdonan pa saka nos mes bèk for di djukumpé. Kon ke sea, sea ku mayoria òf ku full Konseho Insular, loke sea, pero mester wak ku nos mes por bin ku un solushon, sea via di nos mes atrobe òf via di mediadó, loke sea, pero na mi konsepto ta hopi importante pa nos mustra ku den situashon problemátiko tambe nos por a aktua di tal forma ku nos a logra superá e problema i ku nos por sigui funshoná. Si no, nos ta haña nos ku e loke nos yama e menasa ku Hulanda por drenta, por take over, anto mi ta kere esei no ta na benefisio di nos niun na e momentonan aki akinan.